The power of love falls from above, cleaning my soul. Hon är kommit av fram. Langaði hvort þið er ísverið að það ekki. Það ekki, já, nákvæmlega. Gott að sjá því, hérna. Sumleis. Frábært að þú sért komin í lið með Svölu. Já. Þannig að mér varst þetta bara alveg frábært, sko. Þetta er akkurat verkefni fyrir hana, hana bara til hamingju. Takk. Þú voru með ótrúlega fallega rödd. Og ég sko, ég held að þetta verður svona mitt svona fyrsta stelmisjón. Nei. Sem verður þú. Bara fínt að allir vita það núna, skilur við, þannig að það vera ekki eitthvað leiðindi hérna setna. Og ég ótrúlega glöð, þú sett komin í voice, bara, þú sett komin inn í keppnina. Leiðu byrjar að syngja, alveg áttir hjarta mitt. Æðislegt. Og svo mikið tilfinning og tjáning og það var svo ofbáslega mikið frá hjartan. Bara, ég svona pínu meir. Það var svo ofsalega fallegt. Þannig að, áttu til mig. Sko, Valgerður er svona náttúru afl. Þegar hún byrjaði að syngja, það bara gerðist eitthvað. Það bara svona, svo verið svona eldfjöll inn í mér sem voru bara að gjósa. Og erfitt líka bara útskýra einhvern veginn með leið því hlustaði á hana. Því hún bara einhvern veginn snerti svona tilfinningarnir hjá manni. Óbóðslega ánægð að vera búin að fá hana í mitt lið. Veistu, hún meiri hátar. Ég segi alveg smá eftir ég hafa ekki stimmið. Bara amazing.